Moin, leve Lüüd, ik bün wedder de Harm un wieder geiht mit Tomb Raider. So, ik hebb, glööv ik, jetzt hier hebb ik nu alle Opgaven erledigt, glööv ik, weet ik nich. Aver ik will hier noch mal even kieken, of ik hier nich noch irgendwie 'ne Döör oder 'n Hevel översehn hebb. Ah, ik glööv, ik weet, wo dor 'n Hevel is. Ah. Man mal weer torügge. Un nu mööt wi weer hier weer hooch. Glööv ik. Dor. Dor, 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 dor. Nee, hier is nix drin. Ja. Irgendwo verloren jetzt, ne? Ach, dor achtern is en Lock. Hier is de Beer. Ik glööv hier. Ik weet zwar nich, wo ik hier bün, aver bün ik hier al ween? Ha. Dat is för mi all sehr merkwürdig vör hier. Denn dor kann man. Oh. Ja, goot. Is de ok open? Wo bün ik hier? Aha. Denn kiek ik noch mal hier, of hier noch wat is. Un denn warrt wedder rünner. Aver ik hebb ja allens open maakt. Wat sull hier noch ween? Hier is nix mehr. Ja. Un rünner. Hüpp. Dor sünd wi. So, noch even spiekern, bevör ik dor ingah. Mit dat Level hier müssen wi doch egentlich bold dör ween, oder nich? Ik weet ja nich, ik weet ja nich. Scheiße. Ah, hebb ik nich sehn. Ah. Ach. Egal. Hier bün ik ok mal ween, aver. Okay. So. Minsch, ik bün mal en Ogenblick weg, ik mutt even kort hoosten. So, ik glööv, ik bün weer dor. Un wieder geiht. Genau, jetzt schull ik weer bi den Beer stahn. So weer 't doch. Aver worüm is hier nu Water? Is ja mal wat fies hier, ne? Aver wi köönt ja springen, Gott sei Dank. Hier kann ik lang lopen. Wo kummt man dor denn nu an? Dat is jetzt hier. Hä? Also, dat warrt dat woll nich. Schaad, ik heff nu dacht. Dor is noch en Hevel, wo ik ankamen mutt. Also mit Henspringen is et nich. Dat heff ik al mal rutfunnen. Is hier noch irgendwo en Hevel? Nee. Dat is ja fies. De leggen weer los, wenn man dor dörlöppt. Seht ji dat? Wo is de ene Hevel? Nützt nix, ik mutt dor weer hen. Ah. Ja. Gott sei Dank heff ik speichert, heff ik speichert. So. Dor bün ik nu weer an 't Water. Aver ik kunn ja jetzt noch even rinspringen. Aver dat bringt ok nix. Un denn, dor kumm ik ok denn nich wieder mit. Wacht mal, wacht mal, wat is dor? Nee, dor is nix. Hier is doch noch de ene Ruum irgendwo. So, nu warrt Tiet, dat ik na baven kumm. Ja. Nee, nee, dat is mal egentlich dat, wat ik woll geern wull. Na baven. Na baven, na baven, na baven. Dor bün ik ok ja noch gor nich in ween. Ah. So, wat kaputt geiht? Gahn kann? Nee. Goot, denn gaht wi doch jetzt mal ganz. Ach, dat weer dat Level. Na, sauber. Dat passt ok ja. 1 Stunn, 14 Minuten heff ik schon. Oh, ik heff een Secret nich funnen. Na ja, aver ik bün ja eenmal dör. Dat is ja al wat weert. So, denn gaht wi jetzt noch mal en beten wieder un denn maak ik mit disse Staffel ok Sluss, glööv ik. Enter. So, denn sünd wi nu ja in darde Level. Aver dat is egal, ik maak hier jetzt mal Sluss, dat is nämlich so laat. Ik heff nämlich foorts noch en annern Termin. Un wi seht uns denn bi de nächste Opteknung. Un wenn ji weer fraagt, wat maakt denn Harm un wat maakt Harm as nächstes un oh Gott, Harm, wat is dor denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Bit denn, winke.